baik-baik. Alam raya menyapamu. Bergegaslah, berkemas, dan carilah Bastro arti Gudang hidup. di Kuala Tak Sarani. akan kau lihat negeri Apa dorang? ini Tuh, di layar kaca atau kamarmu. jangan lupa like, komen, dan Petualangan memanggilmu untuk kalahkan rasa takut. Pergilah untuk pulang, menghilanglah dan temukan makna sebuah perjalanan. Tanpa beton dan atap, hari kita tetap indah. Dimanapun kita berpijak, negeri ini adalah rumah. Menanti mentari terbit dengan secangkir kopi dan persahabatan. Petualangan memanggilmu untuk kalahkan rasa takut. Pergilah untuk pulang, menghilanglah dan temukan makna sebuah perjalanan. Kelak jika kita berjumpa, ceritakan kawan tentang nikmat menabung rindu dan indahnya kata pulang. Petualangan memanggilmu untuk kalahkan rasa takut.
kita orang perjalanan ini coba cari udang tamang-tamang kampung lumayan mendapat mantap. My trip, my nih. Mana DP hati? Siapa kampung? Apa DP alat? DP alat. Oke. Mantap. Adeo lagi kan orang sama pulang. Adeo kata yang pengen.